Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире паян сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗршыв Президенчӗ кашни ҫынна пырса тивекен ыйтусене мала кӑларчӗ. Республикӑра пурӑнакансем Владимир Путин Федераци Пухӑвне янӑ ҫырӑвне сӳтсе яваҫҫӗ. Ӑна тормоза ӗҫлеме чарӑннӑ машинӑпа танлаштараҫҫӗ. Пӳремече евӗр ҫунапа ярӑнни инкеклӗ кану пулнине палӑртаҫҫӗ пулин те ӑна туянакансен йышӗ чакмасть. 29 ҫӗнӗ лаборатори хута ярӗҫ. Професси пӗлӗвӗ паракан учрежденисен техника базине ҫӗнетме ҫӗршыв хыснинчен 200 миллион тенкӗ ытла килмелле. Ача амӑш капиталӗ, вӗрентӳпе сывлӑх сыхлавӗ, ҫынсен тупӑшне ӳстересси. Кун пирки Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Путин ҫӗршыв парламентне хӑйӗн ҫулленхи ҫырӑвӗпе паллаштарнӑ май пӗлтерчӗ. Аслӑ тӗлпулу Мускаври Манежӑн тӗп курав залӗнче иртрӗ. Ларӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Владимир Путин хӑйӗн ҫырӑвӗнче ҫӗршыв аталанӑвӗн тӗп ҫул-йӗрне палӑртать. Тӳрӗ эфирта ӑна телевиденипе те, интернет урлӑ та курма май пулчӗ. Ҫавӑн пекех халӑх йышлӑ пуҫтарӑнакан вырӑнсенче те мероприятие кӑтартрӗҫ. Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн хастарӗсем те ҫырӑва пӗрле пуҫтарӑнса сӳтсе яврӗҫ. Хальхинче Владимир Путин чухӑнлӑха чакарасси тӗп тӗллев пулнине каларӗ. Чи малтанах ку ачаллӑ ҫемьесене пырса тивет. Питӗ лайӑх курӑнать ҫак чӗнсе каланинче ахаль халӑх пирки шутлани. Вӑл калать, питӗ нумай ҫын, шел пулин те, пирӗн питӗ начар, япӑх пурӑнать. Вӗсем лайӑхрах пурӑнасшӑн тет. Уйрӑмах нумай ачаллӑ ҫемьесенче ҫакӑн пек ҫемьене укҫа парса пулӑшмалла тесе калани мана вӑл савӑнтарчӗ. Эп астӑвап та хам 90-мӗш ҫулта мӗнле пурӑннине пирӗн ача валли сӗт илме май пулман ун чухне. Унта пинсем пирки калаҫмалли те ҫук, ҫӳреме пӗр пус укҫа ҫук. Паян ҫавӑн пек пирӗн патшалӑх ҫын пирки шутлани, паллах, мана вӑл питӗ савӑнтарчӗ. Ача ҫичӗ ҫул тултариччен сахал тупӑшлӑ ҫемьесем 5000 ҫурӑ тенкӗ илсе тӑрӗҫ. Ҫак укҫапа та вӗсен укҫи чи сахал тупӑш чухлӗ пуҫтарӑнмасан 11 000 тенкӗ таран тӳлӗҫ. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗнчен пӗрре тӑваттӑмӗш классенче вӗренекенсем шкулта тӳлевсӗр апатланӗҫ. Ҫуралакансен йышне ӳстерес тӗллевпе вара анне капиталне улшӑнусем кӗртӗҫ. Ӑна халӗ пӗрремӗш ачашӑн парӗҫ. Иккӗмӗш ҫуралсан тепӗр 150 000 тенкӗ хушӑнӗ. Виҫҫӗмӗшӗшӗн ипотекӑн пӗр пайне саплаштарӗҫ. Вӗрентӳ пахалӑхӗ ӳсмеллине те палӑртрӗ ҫӗршыв ертӳҫи. Кӑҫал пирӗн музыка шкулӗсенче вот 8 миллиардлӑх музыка инструменчӗсем илме ятарласа панӑ. Тата вӑл каларӗ, ҫав музыка шкулӗсем, художество шкулӗсем лайӑх ҫуртсенче пулмалла тесе. Ҫавӑн пекех Владимир Путин ача сачӗсенче хушма вырӑнсем тумалли, аслӑ шкулсенче бюджет вырӑнӗсем йӗркелемелли пирки те каларӗ. Сывлӑх сыхлавне аталантарасси, ачасене эмелсемпе тивӗҫтересси, бизнеса тӗрев парасси, Конституцие улшӑнусем кӗртесси. Владимир Путин хӑй ҫырӑвӗнче хускатнӑ ыйтусем патне ҫитес вӑхӑтра пӗрре мар таврӑнӑпӑр-ха. Ҫулталӑк тӑршшӗпе вара вӗсене пурнӑҫа кӗртнӗ май хамӑр кӑларӑмсенче ҫутатӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Павел Еритков. Ача амӑш капиталне малашне пӗрремӗш пепкешӗн те пама пуҫлӗҫ. Кӑҫал ҫак пулӑшу виҫи 466 пин те 617 тенкӗпе танлашать. Ӑна инфляцие шута илсе 3% ӳстернӗ. Хушма укҫана тивӗҫекенсене улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. 2007 ҫултан ӗҫлекен федераци программипе килӗшӳллӗн ку таранччен республикӑра чылай ҫемье ҫак пулӑшӑва тивӗҫнӗ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ сертификатпа ҫурт-йӗр туяннӑ чухне усӑ курать е укҫа-тенке ачине пӗлӳ пама тӑкаклать. Унсӑр пуҫне амӑшӗн хӑйӗн пухӑнса пыракан пенсине ӳстерме яни те тӗл пулать. Ҫавӑн пекех сертификатран уйӑхсерен укҫа-тенкӗ илсе тӑма май пур. Унӑн калӑпӑшӗ те улшӑннӑ. Вӑл 611 тенкӗ ытларах хӑпарнӑ. Халӗ 9541 тенкӗпе танлашать. Ҫемье тупӑшӗ пӗр ҫын пуҫне 20 пин те 268 тенкӗрен сахалрах пулсан ҫак укҫана илме пултарӗҫ. Пин те вунӑ ҫемье пулӑшӑва тивӗҫме документсем тӑратнӑ. Нумай ачаллӑ ҫемьене ятарлӑ удостоверени параҫҫӗ. Вӑл та хӑш-пӗр ҫӑмӑллӑх парать. Республикӑри 7000 ҫемье ҫак документа илнӗ те ӗнтӗ. Ҫемьере 3 е ытларах 18 ҫула ҫитмен ача пулсан ҫемье удостоверени илме пултарать. Ку хисепе усрава илнӗ ачасем те кӗреҫҫӗ. Удостоверени илмешкӗн социаллӑ хӳтлӗх уйрӑмне заявлени ҫырмалла. Панӑ документпа 3 ҫул усӑ курма пулать. Удостоверени физкультурӑпа спорт комплексӗсене, музейсене, театрсене, куравсене тӳлевсӗрех е йӳнӗрех хакпа кӗме май парать. Профессиллӗ вӗрентӳ тытӑмне аталантарма 207 миллион та 300 пин тенкӗ килмелле. Асӑннӑ нухрата вӗрентӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн федераци хыснинчен куҫарса парӗҫ. Вӗрентӳ кабинечӗсем, лабораторисем, ҫӗнӗ йышши технологисемпе тивӗҫтернӗ пӳлӗмсем. Профессиллӗ вӗрентӳ тытӑмне аталантарма май паракан нухратпа республикӑри техникумсемпе колледжсенче 29 ҫӗнӗ йышши мастерскойсем йӗркелеме май килӗ. Ҫакӑ пӗтӗмпех Чӑваш Енре ӗҫ профессийӗсен сумне ӳстерме пулӑшӗ. Республикӑра професси вӗрентӗвӗн тытӑмне лайӑхлатас тӗлӗшпе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ 29 мастерскоя вӗрентӳ тата лаборатори оборудованийӗпе, компьютер тата офис техникипе тивӗҫтернӗ. Ахальтен мар пирӗн ҫамрӑксем Раҫҫей, тӗнче шайӗнчи професси ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнса малти вырӑнсене тивӗҫеҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Илпеш ялӗ пирки илтмен ҫын та ҫук пулӗ халӗ. Вырӑнти халӑх таврари пушӑ выртакан ҫӗрсене ӗҫе кӗртессине хирӗҫ тӑрать. Пӗр шутласан хыт хурата вӗтӗ вӑрман ярса илнӗ уй-хире тасатнӑшӑн савӑнмалла кӑна пек. Анчах Илпешсен шухӑшӗ урӑхларах иккен. Сӑлтавне пӗлес тесе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Ҫӗньял тӑрӑхне ҫул тытрӗ. Ҫулталӑка яхӑн шавлать-кӗрлет вырӑнти халӑх. Хӑй тӗллӗн мар паллах. Вутне хурса тӑракансем тупӑнсах тӑраҫҫӗ иккен. Ял ҫывӑхӗнчи 65 гектар ҫӗре Китай ҫыннисене сутаҫҫӗ тесе сӑмах кӑларнӑ. Часах кунта сӗт тирпейлекен завод ҫӗклӗҫ те таврара сывлама та пулмӗ тесе хӑратаҫҫӗ илпешсене. Шел пулин те, халӑха пӑтратакансен йышӗнче Патшалӑх Канашӗн темиҫе депутачӗ те пур-мӗн. Хӑйсене оппозици шутне кӗртнӗскерсем пӑтранчӑк шывра пулӑ шыранӑнах туйӑнать. Лару-тӑрӑва уҫӑмлатма пире Чӑваш Республикин юстиципе пурлӑх министрӗ Наталья Тимофеева пулӑшрӗ. Асӑннӑ ҫӗр лаптӑкӗ 12 ҫул ӗнтӗ уйрӑм ҫын харпӑрлӑхӗ иккен. Ял тӑрӑхӗн депутачӗсемпе килӗшсе унӑн хуҫи аталану пӗрлешӳ 2019-мӗш ҫулта ҫӗре промышленноҫра усӑ курма юрӑхлӑ пултӑр тесе правительствӑна ҫырупа тухнӑ. Унӑн ыйтӑвне пӗлтӗрех тивӗҫтернӗ. Паянхи кун ҫак ҫӗр участокӑн хуҫи развитие общества. Ҫак ял хуҫалӑх продукцине туса илессипе ҫак ҫӗр участок ҫинче ӗҫлесе пымарӗ тесе калама пулать. Вӑл ҫак 2019-мӗш ҫулччен ял хуҫалӑх назначенипе усӑ курмалли ҫӗр пулнӑ пулсан, халь ӑна 2019-мӗш ҫулта ӗнтӗ улӑштарчӗҫ пирӗн правительство решенийӗпе. Республика правительство решенийӗпе. Вот ҫавӑнпа та малалла ӗнтӗ вӑл халь промышленный назначенийӗпе усӑ курма шухӑшлать, палӑртать ҫак ҫӗр хуҫи. Ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗрсен шутӗнчен кӑларнӑ лаптӑкра вӑл хӑйӗн вӑйӗпех промышленноҫпа управӑш комплексӗ ҫӗклеме палӑртать. 65 гектара Китай инвесторӗсене сутасси е вӑхӑтлӑха арендӑна парасси пирки сӑмах та, шухӑш та пулман ҫӗр хуҫин. Шӑв-шав тума юратакансем тӑрӑшнипе кӑрлачӑн вуннӑмӗшӗнче Илпешре каллех халӑх итлевӗ йӗркеленӗ. Халӗ вара вырӑнти депутатсен асӑннӑ лаптӑкра промышленноҫпа управӑш центрӗ тума ирӗк паракан хутсене ҫирӗплетмелле пулнӑ. Унсӑр ӗҫе пуҫӑнма юрамасть. Тӗлпулӑва таврара пурӑнакансем кӑна мар, Шупашкартан та, ытти ҫӗртен те сӗнӳ-канаш пама юратакансем килсе ҫитнӗ. Ҫавӑнпа та вырӑнти депутатсем хӑйсен ирӗкӗпе анчах мар тесе каламалла, хӑйсен мненипе анчах мар, ҫак килнӗ ҫынсем, ӗнтӗ вӗсем питӗ эмоционально калаҫса, тӗрлӗ вӑл митинг пекех пулчӗҫ ӗнтӗ ҫак мероприятисем. Ҫавӑнпа та депутатсем хӑйсем кирлӗ пек шухӑшласа, тӗрӗс шухӑшласа, что ҫакӑнта ҫак ҫӗр участокӗ йӗркеллӗ усӑ курса пирӗн экономикӑна тухӑҫ парса пытӑр, налогопоступленисем пулччӑр, ӗҫ вырӑнӗсем пулсан ҫакӑнта пирӗн вырӑнти ҫынсем укҫа-тенкӗ лайӑх зарплата ӗҫлесе илме пултартӑр тесе ҫакӑн пек пирӗн решени пока паянхи кун пулман. Пулмарӗ. Иртнӗ эрнере кӗрленӗ пуху саккунпа та ҫураҫуллӑ мар иккен. Кун пирки пире прокуратура ӗҫченӗсем пӗлтерчӗҫ. Район ертӳлӗхӗ, паллах, ҫак ӗҫ-пуҫ лайӑхпа вӗҫленессе шанать. Хуҫасӑр ҫӗр часах юрӑхсӑра тухасси пурне те паллӑ. Чӑн та, ку лаптӑкӑн хуҫи пур. Эппин, ҫӗре тухӑҫлӑ усӑ курас шанчӑк та пур. Вара ял тӑрӑхӗпе район хысни те пуянланӗ, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем те пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Анжелика Григорьева, Павел Иритков. Взятка илнине уҫӑмлатмалла-и? Хыснаран укҫа вӑрланине тупса палӑртмалла-и? Е службӑри ултава тӗпчемелле-и? Ҫынна вӗлернипе е сӑтӑр ӗҫ тунипе ҫыхӑннӑ самантсене те вӗсемех уҫӑмлатаҫҫӗ. Ҫак ӗҫсене пӗтӗмпех следовательсем яланах яваплӑха туйса тишкереҫҫӗ. Вӗсем йывӑр тата уйрӑмах йывӑр преступленисене хӑвӑрт та витӗмлӗн уҫӑмлатма ӑнтӑлаҫҫӗ. Следстви комитечӗн ӗҫченӗсем паян тытӑм йӗркеленнӗренпе 9 ҫул ҫитнине уявлаҫҫӗ. Пӗрремӗш следстви канцелярийӗ 300 ҫул каяллах йӗркеленнӗ. Ун чухне пӗрремӗш Петӗр патша кун пирки хушу кӑларнӑ. Унӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри патшалӑхра коррупципе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫа тӗп тӑвасси шутланнӑ. Уйрӑм тытӑм пек Следстви комитетне 2011-мӗш ҫулта туса хунӑ. Ҫак вӑхӑтранах Чӑваш Енри следстви управленийӗ ӗҫлет. Ку тытӑмра ӗҫлекенсем тӑрӑшнипе пирӗн республикӑра уйрӑмах йывӑр преступленисен йышӗ чакнӑ. Ҫак ӗҫре вӑй хуракансем преступленисене тӗплӗн тишкереҫҫӗ. Малтанхи следстви вӑхӑтӗнче саккунлӑха, ҫын прависемпе ирӗклӗхне хӳтӗлес енӗпе тимлеҫҫӗ. Ҫавна май следстви управленийӗ Шалти ӗҫсен министерствипе тата мӗнпур шайри влаҫ органӗсемпе, общество организацисемпе тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлет. Уяв ячӗпе ҫак тытӑмра тӑрӑшакансене Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин саламларӗ. Малалла та ӗҫе яваплӑ пурнӑҫлама чӑтӑмлӑх тата ҫирӗп сывлӑх сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков. Сывӑ ачасем ҫӗнтерес тӗллевпе иртнӗ ҫул республика Пуҫлӑхӗ хушу ҫирӗплетнӗччӗ. Унпа килӗшӳллӗн иккӗмӗш-тӑваттӑмӗш классенче вӗренекен 15 000 ачана шывра ишме вӗрентмелле. Программӑна ӗҫе кӗртме республика хыснинче 18 миллион тенкӗ яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Ҫак хушу мӗнле пурнӑҫланнине паян пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хак пачӗ. 23-мӗш шкулта вӗренекенсем эрнере 3 хутчен уроксем хыҫҫӑн «Спартак» спорт комплексне ҫул тытаҫҫӗ. Юнкунсерен 3-мӗш классем ишме вӗренеҫҫӗ кунта. Даниил Софиянов тренер пулӑшнипе ҫак ӑсталӑха ҫӑмӑллӑнах алла илтӗм тет. Тусӗсемпе бассейнра пулни ҫав тери савӑнтарать ӑна. Эп 3-мӗш класра вӗренеп. 3 ҫул эп бассейна ҫӳреп. Бассейнра тренерпа эпир йытӑра шыва кӗме вӗрентӗмӗр. Халь ҫурӑм ҫинче ӗҫме вӗренеп эп. Кунта мана питӗ килӗшет. Кунта эпир юлташсемпе ҫӳретпӗр. Пӗчӗккисен бассейнӗнче ишме вӗренме майсем ҫителӗклех. Шыв ҫинче тытӑнма пулӑшакан ҫаврашкасем, пластмасса хӑмпӑсем пур. Тренер ачасене кирлӗ сӗнӳсем парса хавхалантарать. На старт! Внимание! Поплыли! Евгений Малясов ӑста тренер кашни ачапах мухтанать. Тӑрӑшсан пурне те ишме вӗрентме пулать тет вӑл. Кун валли ятарлӑ программа та хатӗрленӗ. Уроксем хыҫҫӑн 23-мӗш шкулта вӗренекенсем халиччен те бассейна ҫӳренӗ. Анчах та ятарлӑ указ тухиччен ку укҫалла пулса пынӑ. Эпир 16-мӗш ҫултан пуҫласа ачасене ку бассейна ишме вӗрентме ҫӳретрӗмӗр. Кӑҫалхи хыпар январьтен пуҫласа ачасем тӳлевсӗр ҫӳреме пуҫлӗҫ. Малтан 60 тенкӗ тӳленӗ чухне те ашшӗ-амӑшӗсем ҫӳрес текен ачасен шучӗ нумайччӗ. Кӑҫалтан вара тата ишме вӗренес текенсем тата нумайрах пуласса шанатпӑр. Сӑнанӑ тӑрӑх, ачасем бассейна ҫӳрекеннисем вируслӑ инфекципе чирлемеҫҫӗ. Грипп, ОРВИ тени вӗсем юнашар иртсе каять, вӗсем патне ҫыпӑҫмасть. Тата аппетит питӗ лайӑх вӗсен. Ишме ҫӳрекен ачасем ашшӗ-амӑшӗ каланӑ тӑрӑх лайӑхрах ҫывӑраҫ. Осанка юсанать. Паян Шупашкарти 9 шкулта 12 бассейн ӗҫлет. 10 000 ача вӗсенче ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетет. Вӗрентӳ учрежденийӗсенче бассейн ҫуккисем юнашар шкулсене ҫӳреҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара Чӑваш Енре 82 бассейн. Ҫитес вӑхӑтра вӗсен шучӗ татах та ӳсмелле. Ҫапла кӑҫал республикӑра тата тепӗр 2 бассейн хута кайӗ. Пӗри Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче, тепри Элӗкре пулӗ. Унта та кунта ачасене ишме вӗрентесси тӳлевсӗр пулса пырӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Ҫитес канмалли кунсенче Христос тӗнне ӗненекенсем Иисус шыва кӗнине паллӑ тӑваҫҫӗ. Чылайӑшӗ вакка чӑмса уявлаҫҫӗ ӑна. Шыва кӗмелли ваксене хатӗрлеме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче пурӗ 7 ҫӗрте ваккасма палӑртнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ шыва кӗрекенсене йышӑнма хатӗр ӗнтӗ. Юханшыв порчӗ ҫумӗнче кӑҫал хупӑ купель пулӗ. Вӑл Таса Михал Архангел ячӗпе хисепленсе тӑрать. Паянхи кун ҫак территоринче Шупашкар хулинче ҫӗнӗ купель хута кайнӑ. Отец Михаил паяна освещать турӗ. И ку эрнере хула ҫыннисем ҫак купеле килсе шыва кӗме пултараҫ. Хӑтлӑ та таса купельте арҫынсемпе хӗрарӑмсем шыва уйрӑм кӗрӗҫ. Шыва кӗме картлашка ӑсталанӑ. Шыв юнашарти ҫӑлкуҫран килет. Халӑха меллӗ пултӑр тесе хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмсем пур. Васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсемпе ҫӑлавҫӑсем те пулӗҫ. Купеле кӑшарнире кӑна мар, ытти кунсенче те кӗме пулать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юлия Важенина, Борис Андреев. Хӗллехи кунсенче ачасем те, аслисем те вӑхӑта хаваслӑ ирттерес тӗллевпе час-часах сӑрт-ту, ҫырма хӗрринчи тӑвайккине васкаҫҫӗ. Тюбинг текен ҫунашкапа ярӑнакансен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Анчах ҫӑмӑлттайлӑха пула хаваслӑх инкекпе вӗҫленме пултарать. Кӑрлач уйӑхӗнче ҫеҫ республикӑри ача-пӑча клиника сыватмӑшне 470 яхӑн ҫын лекнӗ. Вӗрсе хӑпартнӑ яка тӗплӗ пӳремеч ватрушкӑпа тӑвайккинчен ярӑнма ҫав тери хаваслӑ. Ӗлӗкхилле ҫатӑркапа е ҫунашкапа халӗ никам та ярӑнасшӑн мар. Пурне те хӑйӗн ытамне экстрим илӗртет. Ҫавӑнпах юлашки вӑхӑтра пиртен чылайӑшӗ шӑпах тюбинг текен хатӗре суйласа илет. Ту ҫинчен ярӑнмалли ытти хатӗрсемпе танлаштарсан вӑл пысӑк хӑвӑртлӑхпа палӑрать. Вӑтамран сехетре 50-70 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа шуса анма тата хӑй йӗри-тавра ҫаврӑнма пултарать. Ахальтен мар ӑна тормозсӑр ӗҫлеме пӑрахнӑ машинӑпа танлаштараҫҫӗ. Вӑл ярӑнмалли хатӗрсен хушшинче суранланассипе пӗрремӗш вырӑнта тӑрать иккен. Ҫак тӗслӗхе канмалли кунсемпе уявсем вӑхӑтӗнче пулса иртнӗ инкексем ҫирӗплетеҫҫӗ. Акӑ кӑрлач уйӑхӗнче ҫеҫ 16 ача йывӑр суран илнӗ. Сӑртсенчен ярӑнма тухрӑмӑр субботу. И вот ватрушка чалӑшса кайса, ватрушкӑпа ярӑнтӑмӑр, чалӑшса кайса юпа патнелле пырса ҫапӑнчӗ ача. Пуҫӗпе пырса ҫапӑнчӗ те сотрясение. Галинӑн ывӑлӗ пек шар курнӑ ачасен шучӗ чылай. Ултӑ ҫулхи Женя Анисимов акӑ пиччӗшӗпе пӗрле поселок ҫывӑхӗнчи сӑртран ярӑннӑ. Ытла хӑвӑрт шуса аннӑран вӗсем тимӗр юпа ҫумне пырса ҫапӑнса суран илнӗ. Шел пулин те ачасенчен нумайӑшӗ шӑпах ярӑнма ирӗк паман вырӑнсенче суран илнӗ. Шӑпӑрлансене урама ҫунашкапа ярӑнма хӑй тӗллӗн кӑларса яма юраманнине кашни ашшӗ-амӑшӗн пӗлмелле. Ярӑннӑ вӑхӑтра вара хӑрушсӑрлӑх йӗркисем пирки те манмалла мар. Ватрушкӑпа ярӑнма сӗвекрех 20 градусран пысӑк мар тӑвайкки суйламалла. Ту вӗҫӗнче чарӑнмалли тӳрем пулмалла. Ярӑнмалли вырӑн машинӑсем ҫӳрекен ҫул ҫине тухмалла мар. Ярӑнса анас умӗн ҫула тӗрӗслемелле. Савӑнӑҫлӑ кану вӑхӑчӗ инкек-синкекпе ан вӗҫлентӗр тесен медицина ӗҫченӗсем ярӑнмалли тӑвайкки вырӑнӗсене маларах суйласа палӑртса хума сӗнеҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, Шупашкарта хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнса Амазони, Андриян Николаев паркӗсенче, ҫавӑн пекех Лакри вӑрманӗпе Управҫӑ анне монуменчӗ ҫывӑхӗнчи сӑртран ярӑнма пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Богдан Адойникова, Валерий Жуков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.